Yn dilyn adborth ganwch chi fel disgyblion ac adborth rhieni a staff, rydyn ni wedi addasu ein darpariaeth dysgu o adref o 11 Ionawr 2021. Roedd nifer ohonoch chi fel disgyblion yn dweud bod cyrchu a dod o hyd i'r tasgau PDF yn uniongyrchol o Google Classroom yn ddryslyd, ac roedd nifer ohonoch chi hefyd yn gweld eisiau clywed llais eich athrawon yn cyflwyno'r gwaith. Os ydych chi'n disgybl ym mlwyddyn 7, 8 neu 9, bydd fideos nawr yn cael eu recordio o flaen llaw i chi gan eich athrawon. Bydden nhw yn y fideos yn esbonio'r gwaith a'r tasgau i chi, a bydd cyfle i chi wylio'r gwersi yn amser chi eich hun. Bydd y tasgau i gyd fynd gyda'r fideo yn parhau i gael ei gosod i chi ar y Google Classroom. Byddwch chi yn dilyn yr amserlen arferol dysgu o adref, gydag athrawon yn gosod y gwersi a thasgau bob wythnos i chi o hyn ymlaen yn hytrach na phob 2 wythnos. Byddwch chi yn parhau i gyflwyno eich gwaith i'r athrawon trwy y Google Classroom. Rydyn ni wedi sefydlu'r gwefan dysgu o adref i helpu chi i allu ffeindio'r gwaith yn gyflymach ac yn haws. Bydd eich holl gwaith dal yn cael ei osod ar Google Classroom, ond mwyn hwyluso pethau i bawb ac mwyn cael popeth yn yr un lle, byddwch nawr yn gallu dod o hyd i'r gwaith drwy'r wefan newydd dysgu o adref. Dyma sut mae cyrraedd y gwefan. Mwyn cael cysylltu gyda'r wefan dysgu o adref, mae'n rhaid i chi yn gyntaf y fynd i wefan yr ysgol rhydwain.org ac o fan yna fe fyddwch chi'n gweld yr eicon dysgu o adref, cliciwch ar yr eicon ac mae'r wefan dysgu o adref yn ymddangos. Helo, a chroeso i wefan dysgu o adref Ysgol Gyfun Gymraeg Rhydwain. Mae hwn i'ch cymorthwyo i gael mynediad i'r gwaith mae'n athrawon yn ei roi i chi dros y cyfnod clo hyn. Dyma'r dudalen cartref, ac os ydw i'n sgrolio i lawr yn fan hyn, fe wela fi lawr yn fan hyn eich amserlen ar gyfer wythnos 11 i 15 ac mae hi'n wythnos 3. Fe welwn ni'n y grid lawr yn fan hyn fod blwyddyn 7, 8, 9 yn cael gwyddoniaeth a iechyd a lles a ddydd llun, gwersi iaith a ddydd mawrth, mathemateg a techgwyb ac yn y blaen dydd Mercher, Iau a Gwener. Ar gyfer yr enghraifft hyn, fe rydw i'n mynd i fod yn ddisgybl blwyddyn 7, ond mae'r un peth yn wir ar gyfer disgyblion blwyddyn 8 ac hefyd blwyddyn 9. Cwestiwn cyntaf, pa flwyddyn ydych chi? Cliciwch ar blwyddyn 7, sy'n rhoi'r opsiwn nesaf i chi o pa wythnos ydy. Ac fel y gwelwch chi, mae hi'n wythnos 3, felly dwi'n clicio ar wythnos 3. Ac mae hi'n ddydd llun, dwi'n clicio ar ddydd llun. Ac fel y gwelwch chi, mae gen i 2 bwnc i'w wneud i weithio arno ar ddydd llun, gwyddoniaeth, iechyd a lles. Lawr yn ochr gwyddoniaeth, mae linc ar gyfer gwaith i bawb yn blwyddyn 7, ond mewn rhai achosion mae dosbarthiadau unigol yna. Cofiwch clicio ar y dosbarth rydych chi'n rhan ohono fe. Os rydych chi'n clicio ar y dosbarth anghywir, peidiwch poeni, fyddwch chi ond ddim yn cael mynediad i'r dosbarth hynny. Felly, gwaith blwyddyn 7 gwyddoniaeth, clic. Ac mae Google Classroom yn agor gyda'r gwaith ar gyfer blwyddyn 7 ar gyfer y dydd llun hyn. Fe welwch chi hefyd fod linc cymorth i'r gwefan blwyddyn 7 byw ar fawrth ar gael yma hefyd. I lawr y gwaelod, mae gyda ni hafan. Mae hafan yn mynd â chi nôl i'r brif dudalen bob amser. Rwy'n nawr yn mynd i sôn am yr adran cymorth o fewn y wefan dysgu o adref. Nawr mae'n bwysig i chi hefyd gofio, os rydych yn defnyddio ffôn neu rhyw fath o dablet, y gall y sgrin hon edrych ychydig bach yn wahanol. Pan yn gwasgu ar y linc cymorth, mae'n dod ym chi i mewn i sgrin sy'n rhoi ystod o fideos ar gael i chi ei edrych arnyn nhw a'i gwylio os ydych chi'n dod ar draws problem wrth ddefnyddio eich Google Classroom.